saya't sala ning yatu mitakpan, linaganap ing karalumduman, pandemya migdalang kasakitan, sablang tau karelang denasan. Ning kapagsubukan, ing sablang ali pangilagan, e sa lalako ing kapanayan, siknangan ning kapanaligan. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mipapanantabe. King uli ning pamiyayaduangan, alang e karanas karanupan, ing pandemya migsilbi yang dalan, ban mas laganap ing kametungan. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mipapanantabe. Ginu, salamat king sala mu, pauli mu kapanayan mi e midayu, pauli mu abe-abe kami ngening Pasku. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, salamat, mitipun miyabe, mipapanantabe. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mitipun miyabe, mitipun miyabe, mipapanantabe. Saya't sala ning yatu mitakpan, linaganap ing karalumduman, pandemya migdalang kasakitan, sablang tau karelang denasan. Ning kapagsubukan, ing sablang ali pangilagan, e sa lalako ing kapanayan, siknangan ning kapanaligan. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mipapanantabe. King uli ning pamiyayaduangan, alang e karanas karanupan, ing pandemya migsilbi yang dalan, ban mas laganap ing kametungan. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mipapanantabe. Ginu, salamat king sala mu, pauli mu kapanayan mi e midayu, pauli mu abe-abe kami ngening Pasku. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, salamat, mitipun miyabe, mipapanantabe. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mitipun miyabe, mitipun miyabe, mipapanantabe. Sige pu, kekatamu ngan, Biyernes, ing kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pagmagsusian taya naman pu ngeni ing kapigaganakan kang San Blas, Obispo at Martir. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa reng makatuking intensiones para king kapasalamatan nang BCBP City of San Fernando, Pampanga Chapter, and Tarlac City Mission, Architect Alfred Capiz, Apostolado ning Panalangin, Marlon and Joy and Ira Tacdol, Lito and Lori Sapanta. Para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Emerita Abrahano, Mariel Joyce Ensong, Helen Calawag Ponce, Rodel Buan, Tess Ignacio, Lynn Beltran, Christopher Gulapa, Para king personal a kayaduanan, Divine Brown, Caridad Ocampo, Olive Pascual, Rody and Eda Alfonso, Vicente Jun Guevara, Shirley Balasabas, Mark Homer Muñoz, Herminia Lynette Nucum and family, Bernie Baby Hanson and family, Phil Janet Castro and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Armand and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gocuingco, Catherine and Tristar Soto, Christine Chantel May and Christopher Sotelo, Giancarlo Dubi, Edwin Pineda, para king malaguang kapaldanan, Shirley Balasabas, Divine Brown, Caridad Ocampo, Olive Pascual, Princess Sabria Salas, Engineer Florita de la Cruz, Ricardo Manabat, Goido Ibarra, Angelito Miguel, Albert Songco, Rafael Montes, Roberto Yabut Jr., Joy Dungca Espino, Wilma Ocampo, Daisy Yaplito, Jocelyn David, Ron Ingersoll, Jennifer Soriano, Danilo Olazo, Oraya Yuna Soto, Juan Third Soto, Ricardo Nogoy Sr., Divina Gracia Carbungco, Angelo Quizon, Basilica Binuya Quesada, Edel Umlas, Eller Vitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, and Rita Marucot, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang meyangu na bie, Adoracion Licayan, Joselito Gonzales, Godofredo Jesus and Nenita David, Zoilo Seferina and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Faustino Santa Maria Jr., Luciana Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tantangco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, makiabe kanta ing Dalit a Pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Pagmasusyan taya ing kekatamung misa ngening Biyernes, kagum ning Sagradong Pusu nang Jesus, at ing kapigaganakan kang San Blas. Kapatad, karing panaun mikulang tamu at mikasala, mangya tang kapatawaran king Dios. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung dina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ganakan tala pu ring kekatamung intensyon, ring kekatamung panalangin king kekatamung misa. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mu sana ring panalangin nang San Blas a kekang martir. Ipagkalub mu kekami ing tula ning kekang pangayatsu, ban ibie mu kekami, saupan mu kami mu naman magkamit king ligayang alang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, mabibie magari kambe mu ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, pasulungan yu sa ing pamikakalugud yu, antimong mikakapatad kang Kristo. E yu kakalingwan tatanggapan ding dayuan karing kekong pibale-bale. Ating tinanggap karing anti kareti, at e ra balu, anghel la pala ring karelang tinggap. Ganakan yu la ring atyu king sukulan. Iyapus yung antino mong atiu king sukulan kayabe ra. Makanyan mu naman, damayan yu la ring daralan kasakitan. Igalang da ra ring sabla, ing bie talasawa, at ding talasawa, manatili la sanang tapat king metung at metung. Uling piyu nang parusa ning Dios ding e tapat at ding makipangatawan king e ra asawa. Ingatan yung e midudungisan ing bie yu king milalung lugud king salapi, at maging kontentu kayu king nanu mang atyu kekayu. Uling ing Dios mismu sinabi na, "Kapilan man e ra ko lakwan, kapilan man e ra ko paburen." Inya malyari tamung asabing mitmung kapanaligan, "Ing Ginu yang sasaup kanaku, ala kung pitatakutan. Nanu mu ing arapat na ning tau kanaku?" Ganakan yu ring meging pamuntuk yu, ding sablang menaral king amanu ning Dios kekayu. Ganakan yu nung makananu lang mibie-bie at mengamate, at ayapusan yu la king karelang kasalpantayanan king Dios. I Jesucristo ya naman ing napun, ing kasalukuyan, at ing kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mu ing kakung pitakutan? King panganib. Ing Ginu ingatan na ku. Ninu mu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Kubkuban da ku man ding dakal a sundalus, e ku mu rin mitakutan. Sagupa la kanaku ring kalaban, ing Dios ya pa mu rin ing kakung panaligan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Pihu na kung ingatan ning atyu ku king kaligaligan, king panganib, ya ing kakung salilungan, at itas na ku't ibili king batung matatag. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Buri ra kang akit, Ginu, lupa mu e me sa papakpan kanaku. King kamua mu e me sa palakwan ining kekang alipan. Ika ing kakung kasaupan, e mu ku lalakwan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Nung ngeni damdaman ye ing keyang siwala, e ko sana magmasias a pusu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pablasang tutu yang mibantug ing lagyu nang Jesus. Miras kang Herodes ing balita tungkul keya, at ing sasabing i Juan Bautista sinubli yang mebie, inya miyarapat de ing makapagmulalang bage. Atin mu namang sasabing ya i Elias, ngara man deng aliwa, propeta yang kalupa da reng propeta kanitang minunang panaun. Ngana namang Herodes, inyang abalita na ngan ita, sinubli yang mebie i Juan, pepataptap ku batan. I Herodes, ya ing peparakap, pepagapus, at pepasukul kang Juan. Inutus na iti alang-alang kang Herodias, a kingwa nang antimong asawa, bista man iti bayu ne kang Felipe, kapatad na. Nganang maralas sasabing Juan kang Herodes, labag king batas ing pakiabayan me ing asawa ning kapatad mu. Inya misampan yang samanglug i Herodias laban kang Juan at buri neng paten, dapot e na arapat iti uli nang Herodes. Tatakut i Herodes kang Juan, uling balu na king metung yang mayap at banal a tau. Inya iningat ne king e ya malyaring nanuman balang. Maburi yang makiramdam kang Juan, bista man mababalisa ya pamisip king sabian na. Bandang tauli, menakit yang pamikatagun i Herodias. Milyari iti inyang i Herodes, king aldo nang kebaitan, kimbira na la ring at pigtawan ding sablang mangatas a opisyales king gobyerno, deng pamuntuk na ning militar at mangarangal king memalen ning Galilea. Kilub na ning linub ing anak nang babaing Herodias at tinerak ya. Lubus lang mewili di Herodes ampon ding kumbiradu na. Inya ngana ning ari king dalaga, "Aduan mu kanaku ing nanuman ibie ku." Melaus na pang simpa keya agyang kapit na ning kayarian na. Linwal ya ing dalaga at kitang na king ima na nung nanu ing aduan na. "Ing buntuk nang Juan," nganang mekibat ima na. Memalagwa yang migbalik ing dalaga king ari, "Ing pung buri ku, ibie me kanaku ngeni murin ing buntuk nang Juan a Bautista, ibili ye king metung a bandiadu," nganang sinabi. Mesindak ya nge mu nanu ing ari. Dapot asumpanan na king daramdaman da ding keyang kumbiradu. E na atanggian ing inawan na ning dalaga. Agad-agad inutus ning metung a guardia, idala ne keya ing buntuk nang Juan. Memintu ya ing guardia, tibtab ne batal i Juan keta king sukulan. Binili ne iti king metung a bendiadu ing keyang buntuk at saka ne binye king dalaga. Iti naman, binye ne kang ima na. Inyang abalitan da ring alagad nang Juan king wari ing keyang bangke at kitkut de. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King kekatamung misa ngeni, ating aduang bangkete, ating aduang pamagsaya, aduang pamagtau. There are two banquets, there are two feasts that are celebrated. Muna, ing bangkete king birthday nang Herodes. Magsaya la, migtau la. Ing kadua, ing bangkete nang Jesus king lamesa ning Eukaristia. Ing bangkete nang Herodes, atyu la ring kayang mangarangal a bisita, marangal siguru. Deng kayang opisyales king gobyerno, deng opisyales king militar, at deng manimuna king Galilea. Siguru, kanyaman ing penganda ne. Siyempre, ing mag-birthday, hari ya. Siguru, nung kumbiradu tamu karin, birthday na ning ari, ing pekamanyaman yang karelang dinaun. Siguru, detang tupa, detang pekamanyaman a prutas, detang bayung dakap a yasan, manibatan keng Galilea. Deti tanda no ring kayang kayamanan, ring kayang kasikatan, at iti parangal king kayang sarili. Pedurutan ne ing sarili na kareng opisyales ning gobyerno, deng opisyales ning militar, at ding mangarangal king Galilea. Pero makukumbira ta naman keng aliwang klaseng bangkete. We are invited to a very different feast. This feast is the banquet of Jesus. Ing bangkete ning Ginu, atyu ngeni keng busal tamu, kabang aldo-aldo magmisa tamu. E ne kalupang Herodes i Jesus. Uling i Jesus, e na naman parangalan ing kayang sarili king kayang bangkete. Parangalan na ing regalu ning banal a bie a menibatan king Ibpa. Samantalang i Herodes, deng kayang kinumbira, detamung pekamarangal king Galilea, dapot i Jesus, kinumbira na la deng pakakalulu, deng mu namang makwalta, deng matas a lub, deng mapakumbaba, deng mangailangan, ampo retang ala nang pamangailangan. I Jesus kinumbira na la reng kayang disipulos, antimo nung makananu itang tauling apunan. King simpling pamibie-bie da, migtau i Jesus king lamesa, king dulang ning Ginu. Siguru, detang bisita nang Herodes, atyu la karin, magpasikan la keng ari. Pota, milenan lang bayung posisyun. Pota, magpasipsip la keng ari. Pota, kareng, keng militar, they can also be promoted with all the political trappings around it. Pero i Jesus, inagkat na la ring kayang disipulo, deng kayang bisita, ban tanggap lang grasya, at nung atin la mang panamdaman kakulangan, mikapnuan. Ing bangkete nang Kristo, simple mu. Tinape, alang lebadura, at simpleng alak keng aldo-aldo. Aliwa retang pekamanyaman a tinape nang Herodes, nune mu detang ausan dang tinapeng ala mang lebadura, ala la mang lasa. Ing alak, aliwa man itang pekamal. Siguru makanyan ya talaga i Kristo, simple ya mu. Agyang potang tiru na katang manalangin ngana, ibie mu kekami king aldo-aldo ing tinape a kailangan mi. Give us this day our daily bread. There must be something about this food that sets it apart. It's the miracle. It may be simple, but it's transformed into sacramental feasts that until now, more than 2,000 years, pagtawan taya aldo-aldo king lamesa ning Ginu karing kekatang misa. Kati taya kasikan iting kayang bangkete, aliwa mu ing katawan ya kayang pakapsian, pati ra ning magbisang mikabayung bie, pati kekatang pusu a bisang magbayu. Ing bangkete nang Herodes, makalungkut ing kayang katataulian. Siguru malasing na la, migsalita yang pangaku keng anak na, yang nang buri mu ibie ku, dapot ing milyari pala ining asawa nang Herodias, actually, asawa ning kapatad nang Felipe, pepatabtab ne batal i San Juan Bautista. Makalunos. Bakit pu? Kasi agyang magsaya la, mitmu la keng karelang sarili. Magsaya la wa, but they are full of themselves. They are full of anger, maybe jealousy. Even for Herodias, she's full of bitterness against John the Baptist. Ing katataulian keng pamagsaya da, mekamate la pang tau. It caused the death of John. But Jesus' banquet ends with the guests secured with his love, with desire to care for them, even to save them from their sins. Balang magmisa tamu pu aldo-aldo, ing Ginu, lalapag ne kekatamu ing kayang lamesa ning kayang bangkete. Kukumbira na katamu king kayang amanu, king kayang katawan at daya, ing sariling bibie na, ing sarili na, iting sakripisyu. Balamu potang pakanan yu reng anak yu. Kunyari, pakanan yu la mu, tinape mu, kaya nasi, simpleng asan. Potang pitapis-tapus na reng anak ing ulam, sabian mu, "Anak, pipagalan ku yan. Katawan at daya at pawas ku yan, oras ku yan, pegobran ku yan." Ing tinape, ing nasi, ulam keng lamesa tamu, agyang simple mu, ibat keng sakripisyu ku yan. Makanyan ya ing kekatamung dulang, makanyan ya ing kekatamung bangkete. Ibat ya king kekatamung sakripisyu. Ibat ya keng lugud para king pamilya at kareng pakanan tamu. Agkatan na katamu ning Dios, makasadya tamu naman sanang lugud. at mumie king sarili, potang mabie taya king lamesa ning Ginu. Sana sumulung tamu king kapayapan, bibie ligaya king Dios. Jesus, thank you for inviting me to the banquet of life. King kekatamung Eukaristia, yapin ing lamesa ning bie, lamesa ning pamagpasalamat, at lamesa ning pamamie sarili. Apansin ye pu ing pare, nanung gagawan ning pari bayu magmisa, kaybat da mekantang opening song, bayu ya man mangurus ing pari? Nang gagawan na ning pari? O itang kayari ning misa, kaybat na kong benedisyun, deng aliwa, gumulut na la kaybat magkanta la pa ring choir. Nanung gawan ning pari? Ing mumunang diling gawan ning pari, uma ning lamesa ning kekatamung pisamban. At kayari ning misa, uma ning pasibayu ning pari ing lamesa ning kekatang altar. Kasuelu yu sana ne, deng anak yu, kaybat yung pekanan, uman de lamesa bilang pasalamat kekayu. Uman de lamesa bilang parangal keng pipagalan yu. Uman de lamesa bilang parangal keng sakripisyu yu para kareng anak yu. Iti ing gagawan tamu king lamesa tamu. Uling lamesa tamu, sagradu ya. E ya kalupa da reng lamesa, aliwang lamesa. Uling iti tanda ne ning sakripisyu ning Dios a malugud kekatamu. Iti ing kekatamung bangkete. Iti ing tune tamung kapagnasan. Deng lamesa yu sana kareng bale yu, maging la naman sagradu. Maging lang tanda ning kekayung lugud at sakripisyu kareng pamilya yu. Iti ing kekatang mayap a balita. Iti ing kekatamung makabaldugan a misa king lamesa ning Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu, kapatad, ing malyari ing panyatang kapayapan king arapan tamu. Aduan tamu ngeni sabla tang pamangailangan at atin sumabi, Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Itangan pu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, aki ka king kekeng yatu, ibuklat mu ring mata mi, ba ming akit ing sala at ing tanda ning kekang pangaatyu king balang pisamban at lahi, king balang uri at edad. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, kaluguran mu ring kalulu, ding maina, pati na ring mangailangan. Ituru mu keng tuki keka. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O Ginung kakatas-katasan, ipakit me ing sulu mu karing kayanakan a masikan at mayap a pilubluban. Ipakit me king obispu at presidente, at gawan mu ngan masigasig mung apostol. Manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng tapat king pagawa mu kekami. O banal a Ginu, aldo-aldo atin taung mamamate king ketuan, sakit, danup, at karing tampalasan dang gamat ding karelang kapatad. Matula mu sanang tanggapan king alang angga mung sala at kapayapan. Manalangin ta king Ginu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ning banua, daraun la keka ring maluka ming panalangin. Manalig ke king dalise pusu kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu la reting ain ning kekang balayan, kaniting kapiestan nang San Blas. Dala da ke sana reting ain at saupan mu kami pagdulapan ing kekang grasya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya. O Ibpa mi ning alang angga, ing banal mung martir i San Blas, tikyan ne ing alimbawa nang Kristo, at dinaun na ing bie na para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing keyang kamatayan papasyag na ing keyang upaya, ban aslagan na la ing kainan mi anting tau. Pipilinan mu ring maina at pasiknangan mu la king patutula sana keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli dita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami maliala lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inyang ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu, sasaup king keka Santa Iglesia, lalung-lalu na keni king parokya mi, king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, kayang esposo, ding sablang apostol at santo, San Blas, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin, tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud, kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasiag ta pu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Manalangin tamu. Panalangin para king kapiesta nang San Blas. O malugud a Ibpa, ipagkalub mu kekami ing banal a katawan at daya ning kekang Anak. Ing kaligtasan kekaming kapagmasusyan, ya sana ing maging kapanayan king ala ming kapupusan a ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Kaybat na pu ning misa, detang ating kapanamdaman keng batal, i-bless ko pu reng kandila, at ikekatamung EMDC, Kong Erning, kapit mu la keng batal da makanyan. Kaybat kanita, Kong Rene, basan me iting panalangin kang San Blas. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan na ko ring kekayung pamilya at kaluguran, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Tumula tang muli, mekiabe tamu, mekinabang king bangkete ning Ginung mamie bie kekatang at pag-asa, ing misa midaun ne. Salamat king Dios.